Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan a Rafi iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamet nga ipaidrama dahito pakasaritak iti biyag. Sapay kuma, tapakapidutan iti adal dagiti padak nga amma iti pagtaengan nga adda bisyo na. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rafi dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pare, anyat taramitin tayo. Nabartag kan saman, pare. Nakainom labasit. Pampapigsa ngagtrabaho. Kasano ang makapagtrabaho ka no nakainom ka mat? Uy, shh. Di may bagbagak ni sir, ha? Kaya napuno na at nabalon ko nito, eh. Kahit mo, agsyerta, ha? Arak day tay bagbagam abalon mo? Isang dagmukid din ay tararamidam tagsyata. Saan ang mabalin ti arak iti trabaho, pare? Mabalin ta ang maikat iti trabaho ta. Italag mo. Sige din. Iruar ko, tayo siyat mo, ha? Saanan, pare? Kasanon ti pamilyak no maikatak iti trabaho? Manang, umayak man makiawag. Awan nga minlot ko. Asino ti awagam? Nilakay ko rabiin ngam awan pa'y laeng. Napanan naman nga tanday ta a tao. Kastalat ta na kanayon. Di na pampanunutan nga da pamilya na. Ato'y ti cellphone. Agyaman ak manang. Hello? Hello, Rafi, lakay. Sa dino ti ayan mo? Di nakman awag-awagan. Agawid ak no kahit ko. Oh, anya ti kunana. Makin inuman siguron manang. Kunakon kat. Aramid pa'y ita ti limpyo at tao ti kasta. Ay na, ungtak man ang dadya at tao nagkita kami. Saanan manang? Tama nga no ad-adang agbartak. Amoy umatan. Nalaka amasaer tirik nana. Damagak man kan Katricia. Mangmangtad ka di iti kwarta ni Rafi. Ada, ngam kurang. Wan tamas ado ti gasgastusan na iti bisyo na. Iyan anay ko tititid na. Iso ano maminsan. Umutang ak iti igatang ko iti kanan mi. Ay, nagmadilakit din nga ugalit ti tao dayta. Rafi, aldawan, agriing kan. Maladaw kan iti trabahom. Di nakman busi ita na bigbigat. Saan nagtrabaho itang aldaw? Nagadun tilangan mo. Apay, saan ka amabuteng amaikat ka iti trabaho? Ay, di nakman ringan. Takayat ko ti maturog. Pumanaw ka man? Ang bipiyang mo kanyak. Imay iti balay ni Trisha. Awan kano kanen dagiti anak yaw. Iso nga inikak iti kwarta. Anya ti aramidem iti biyag mo, Rapi? Da kayo man na naman nakibiyang. Sa nagbet kumamakibiyang kahit. Angem kakaasin dagiti apo ko. Apay, saan ka mabain kinibakit mo iti day tangar aramidam? Tumanawak malangan. Na, Makabwisit kayo. Sao kayo asaw. Nasaya at taimay ka dito'y balay, Rafi. Umayak makibuya iti TV yung. Napirdi di TV iti balay. Anya day tawit mo? Awan. Arak manan. Inumag kamayatan nga agbuya kiti boxing. Isu siguro pimanaw ka iti balay yo. Taong-ungtan na ka ni misis mo anya. Pwes, uray dito'y makangag kamat kanyak. Agpapala kayo matla aminan. Kas kalabarong awan responsibilidad na. Apay, di mo ipangruna ti pakasagnan ti pamilyam? Upat dagiti anak mo, Rafi. Ubing dapay. Di ka maasyan kadakwada. Sibrak ka din ni Rafi. Un ma'am, kasangsangpat na. Mano nga aldaw ang nag-absent. Ita, sumrak alas 9 itibig.
Ken agat arak, ma'am. Ay, talaga sakit ti ulo day nga empleyado. Iso kumati kaduam ama pa nag-field ita. Saanen, ma'am? Sa balilangan. Saan tumot lang ang makatulong kanyak? Agin inom tumot lang ti aramiden na. Ingkaayaban, takayat ko akasarita. Sige, ma'am. Ay. Pare Rafi, Oh, nandan nagtrabaho. kaya't nakakano ang makasarita ni ma'am dita office na. Ay, wala. Ay, talaga yan. Sige, kamapanak kita yan na. Good morning, ma'am. Agtugaw ka. Saan kami kading ag-field ita, ma'am? Kasano ama ka-field ka? Kainabartag ka? Eh, sana ka nabartag, ma'am. Adon ti report anaawat ko asumrag ka nakainom. Saan mo it, ma'am? Lading itak, ngam saan amabalin nga agtrabaho ka no nakainom ka. Amo mo dayta. Pangpaimas lang iti pananangan, ma'am. Panag ko na, aginana ka pailaang. Di, ma'am. Saan kumamat akas na ti panagsawayo, ah? Kasapulak ti doctor's recommendation, a fit to work ka. Fit to work ak mo la. Mentally fit ti kayat ko asawan. Saan akmat nga agmaoyong, ma'am? Agpakita ka iti espesyalista. Agsublikan to, inton adan doctor's recommendation, ama itad mo kanya. Rafi, awanan ka ng tayo. Awan kwartak. Saan ka dumawat kanyak? Jakman amo no apay nga adamot maigatang mo iti arak. Ngam no para iti kanan tayo. Awan maigatang mo. Awan ang trabaho. Among ka din no kasano kasakit na ita para kanyak. Basol mo no apay nga awanin trabaho mo. Idi pa'y ngamin nga ibagbagakan ka. Ano saan mo nga isardeng ti panagin inom mo. Ikatanda ka iti trabaho mo. Panawan nakman. Saan nakaringiringan ta problemado ak? Rafi, ladingi ito. Nakapagdesisyon ako na. Agawid kamin kadagiti naganak ko. Anya? Jak maanusan ti makiden na iti kaskan ka. Sige, pumano kayo. Panawan dak. Sige, pumano kayon. Pare, kunak man mo saan asika dayta nakatugaw dito'y kantina. Nakadumog kamat ngamin. Pagpalpalamisak lang pare. Arak manan dayta sangsangwam. Pangpaimas lang iti panangan. Isardang mukit din ti aginom. Virgin na dayta ti biyag mo. Nagkunamot ka na ka. Ay na pare, adun a pamilya ti naperdi. Gapo iti bisyo. Kumusta niyo trabaho tayo? Narigat tadakda kami langan. Kasapulan da ka. Ang ngay, kat pinagbakasyon na kamat ni ma'am. Huwag nga ron. May sapay na itamang 9-9 iti pan naka-stress ko. Si kamat ngamin. Namin ano nga inikanda kay ti gundaway. Datoy. Ito yung butilya ti gayam ko. Best friend ko reto, tatunggal agkadwa kami. Malipatak dagiti parikot ko. Ay na, si kamat lang ti mga aramid iti parikot mo. O, kita ma, nagsaya at ti trabaho. Nagmayat ti pamilyam. Ngamga po iti bisyum. Naperdida aminan. Idi pa'y gayam kalman na pimanaw da Tricia. Imay innala dagiti naganak na. Insurot na dagiti upat nga anak yo. Bayaman usuti ka da. Nagadun to'y naginumam iti arak. Anya ti mapaspasamakan ka. Awan manang. Nagagsagak lang ti bagik. Nagsasarunumot na iti dilubyo ti biyag ko. Basol mo mat lang amin day ta mapaspasamakan ka. Talaga apanawan da ka ti pamilyam. Ta saan ka mat asumardeng agin inom iti arak. Isungaro na bayan da kaon. Kanya ko mapiti sir-serbi ti biyag ko. Napo ka umot aminan kanyak. Isya! Agsarito taman! Anya ti aramidem diti balay dagiti dadakkel ko. Agsubli kayo ni di balay. Alam lagi tubing. Saan kami nga agsublikan ka?
Agbalbaliw ka pa'y nga umuna. Kita man ni talangam. Nabartag ka manan. Agbalbaliw ang nga runan. Ipanagnak mo pa'y nga umuna. Tano ita, sa anak pa'y amamati kadagita nga ibagbagam. Maulin dahil siya panaginom ko. Promise. Lading ita, Krafi. Nakakaasila ang ti panagbiag dagiti ubing nagsubli kami kan ka. Iso anasaysaya at adito'y kami laangan nga agnaot. Agbalbaliw akong kunak-ngat ka. Pues, ipanagnak mo, babaan iti aramid. Saan nga iti sa ulaang? Tatang, tayo man. Ananwam ti kwarta. Igatang mo iti arak. Oy, kita ang manday talangam. Nakakutkutong kan. Taday talangin agin inom iti arak ti aramidam. Sa kasutla dawatak. Nakadun na nasa uyo. Awanan ti trabahom. Pinanawan da ka pa yan ti pamilya. Anya nga iti sumaruno ang mapukaw kan ka. Day tabiyag mo. Oy, agpakita ka man iti doktor. Agpakita ka iti espesyalista. Sana ngagmauyong. Limpyo ti panunot ko. Na kayo at agpakita iti espesyalista. Sana siya. Kadwain na ka ni manang mo. Naskay na maurnos ti biyag mo. Ti papilit na. Saan kan ngagkadkad? Siyak ti amam, Rafi. Iso adenggem ti ibagakan ka. Gastusan mi ka ni tatang ti panagpaagas mo. Kababayan ka na kayo. Katanya ngay nga ron. Sada ka mat amabalin na baybayan. Ubing ka pa'y. Ado pa'y tinasaya at amapasamak iti biyag mo. Manang, Kasapulan da kadagiti anak mo iti panagdakkel da. Kasano ti responsibilidad mo kas ama no saan mo atulungan ti bagim. Ay, nagrigat lakid din aya. Ti awan kadwang agtrabaho. Maray. Pare Rafi, si Kamot Gayam. Kahit anya nga kumusta? Mayatan pare. Mabalin kong tagsubli ti trabaho. Mayat no kasta. Tapno adda kadwak nga agfield. Umayag to iti opisina. Tay pakitak ka ni ma'am ti adda kanya ka doktor's recommendation. Ay kat nasayat Kat kasano ti pamilyam? Mayat kayo ka din ni misis mo? Good. Maragsakan akparakan ka, Rafi. Agyaman ak ma'am. Tainit ka na kiti gundaway ng agbalbaliw. Gapo ta mamati nga dalat ta si lulukat agundaway para iti amin. Wan ma'am, pudno na ita. Limok magkapayan. Insart din kong amin na iti bisyok ma'am. Nasaya at nukasta. Kasano ma'am? Kaano ka mabali na mangrugi manan nga trabaho? Anytime, Rafi. Mamati ak iti kabaalam. Agyaman ako na ma'am. Panag ko na manang agsublin kanyak ti pamilyak. Apay kit din asaan. Makita damat adakkel ang tinagbaliwan. Dahil ti kusina ti inununak ngayong patarimaan. Tapno maragsakan ni Tricia. Mahiling ngamin ngagluto-luto kahit. Kat isumat. Ingatangak pa yan na, ti baro apagluton na. Mahilig pa ngamin nga agbake. Ay na, ingka kat sukunan idan. Tamakatawanan asaan ko nakitkita dagiti ka anakak. Mailiw matan ni tatang kadakwada. Nakasubli ako ni ti trabaho, Tricia. Iso nga, umay kayong sukunan ka na kituping. Nakasagana kami nga agawid, Rafi. Kasta ka di? Si kakit di mo, oray mo la impost iti Facebook, ti impaaramid mo ako sina. Katwan atap makita man, parakan ka na chay. Kan-kantyawan dakdagiti ko kumarik dito Taoray naklaing gatangan iti baro nga oven. Excited ak nga agbake. Kasta? Oh, ayan na kituping. Ay na, agpakpakada da kada tatang kananang.
Mapanak man iti ayan da. Kailiw kong dagiti anak ta, Tricia. Impagarop ko idi, nga awanan tinamnama, tibiyag ko, Mr. Lonely. Amay sa aklaangan a basura, ngam nagbidutak. Tay kunada nga ruden, agranyag latta ti init, iti likudan, dagiti napuskol, nga ulat. Tuy pagayam mo, Rafi. Pagayam Rafi, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Ti panangaklon iti pagkapsutan, ti umuna-unay nga addang, para iti pudno, apa nagbalbaliw. Saan amaladaw ti amin, basta addaan ka iti tured, adumawat iti tulong, ken addaan ka iti determinasyon, abumangon. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan a Rafi, manipod Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.